Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ibu-ibu dâ' sè nyaot sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Mudah-mudahan para ustadz dan ustadzah yang semangat. Dan ini adalah hadiah dari masyarakat yang berwujud seperti ini, tempat bisu dan saksi bisu yang akan menjadi kebaikan dunia dan akhirat, yaitu sekolah yang seperti ini. Mudah-mudahan tidak segan-segan para wali santri untuk memberikan uluran tangan terhadap kesibukan para ustadz dan ustadzah. Oh, dâ' emma' abâ'en. Abâ sè rèken tompo'na bhungkalatan, yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Apa ca'na Ustadz? Apa? Salam itu sunnah, menjawab itu wajib. Kalau ada kata-kata wajib, berarti Anda memerintah orang lain supaya menjawab. Kang, hargai mereka punya hak asasi yang harus kita pertahankan kuat-kuat. Oh, boleh tapel. Arè Ustadz. Sakalangkong, Tad. Sakalangkong, Pak Ustadz. Adâ' omongnga, Ustadz, tadâ' mapolong èbuwân molaè ghellâ'. Jhâ' rèng du èbu on-laon, Tad. Apa, nana? Es, es, es. Langkong. Du'aaghi Pak Ustadz rèya. Yâ, makè du'ana dâ' remma, yâ, ta' tao pernah ollè sombhângan. Saompama Pak Ustadz rèya bi' Ustadz dinna' kabbhi sè ngajhâr neng è dinna' yayasan. Yayasan, yâ, saompama andi' tanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn. Amin. Dhâddhiyâ rajhekkè sè halal. Amin. Bisa tetep mensukseskan yayasan rèya. Amin. Saompama andi' ternak. Mandhâr bânnya' hasèl terna'an bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Saompama bâdâ sè andi' bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ta' ollè pèssè. Apa? Mandhâr bânnya'a ebban leddhu'. Apa? Sè andi'na motor salbut. Yâ, sè andi' sepèda ta' napel rèya. Makè la napel, bâh, pojhi jhubâ', yâ. Eh, Kor, Kor. Bâh, ma' kor, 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 yâ. Eh, nyaman bâ'na sapa, mara? Syukur. Panggilan sehari-hari? Kor. Wow. Mon sakalèyan, mon du kalè? Kor, kor. Mon tello kalè? Kor, kor, kor. Ngaru-ngaru, yut. Eh, engko' ghellâ' entar bungkon bâ'na mè' tadâ' orèng sakalè. Engko' ghellâ' èpanggil bi' Pa' Mansur. Eh, soro dhuliyân dâ' enna'? Soro dhuliyân. Oh, soro wae bungkon bâ'na adâ' orèng sakalè. Engko' jhâlân kadâ'. Aro sapa, Bu Mira, ro, Supriya? Titin ghi' buru dâteng dâri Jakarta, tang ponakan. Bâ, ponakanna bâ'na, wa? Ah, iyâ. Oh, Bu Mira duwâ'ân, Supriya. Abit sabbhânna corona ta' nèng kalowar, satèya molè dâri Jakarta, tidak tahu ka ponakanna bâ'na. Oh, ponakanna bâ'na, yâ? Iyâ. Lanjhâng bunto'na la, yâ. Sè pangghâr duwâ'ân, Bu Mira. Budhu'na sapè, rowa, Cong? Engko' andi' ponakan budhu'na sapè, yâ? Ca'na ponakanna. Oh, ta' tao jhâ' budhu'na sapè. Engko' ghellâ' kan entar bungkon bâ'na, kan? Iyâ. Adâ' orèng sakalè seppè bungkon bâ'na, kan? Iyâ. Apa? Itu gagapar. Budhu'na gagapar, yâ. Apa? Sè nyora'an ka teman cok, wo, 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 yâ, Pak. Dâ' emma'. Wang-guwang. Mulai rèken majhâdhi' engko', yâ. Apa bahasan, rè? Wang-guwang. Wang-guwang, wang-guwang Madhurâ, yâ, rèya. Yâ, Madhurâ, bahasan wang-guwang. Entar ka bengko. Entar ka bengko, bâ'na adâ' orèng sakalè. Hah. Engko' kan dot-dodokan labâng abâ'na, kan? "Halo, Ayah, my father." Dâ' iyâ engko' kan. Mangko èrèken budhu'na ko' bâdâr, yâ. Arè ta' tao Inggris, rè, Cok. Apa? "My father, halo, ayahku." Dâ' iyâ, oh, iyâ. "Halo, Ayah." Dâ' iyâ engko' kan, iyâ. Iyâ. Polana bâ'na ta' nyaot, ajâmma sè nyaot. Apa? Ajâmma bâ'na nyaot. Ma' budhu ajâm ta' kèra nyaot anga' manossa. Ongghu nyaot ajâmma bâ'na. Nyaot dâ' remma? Nyaot dâ' iyâ. Syukur nyono. Syukur nyono. È dimma bâdâ ajâm ngoca' sokkor nyono', nyono' adâ' emma engko'. Bâ ajâm kabin bâ'en sè omong. Ajâm kabin, bèkao, ghântheng, ghendheng rèya. Sapa ghendheng? Bâ'en. Ana'na sapa engko'? Adâ. Yâ, tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ ghendhengnga kaduwâ rè. Ta' apa-apa, sè pentèng ghendheng ka engko'. Adhu, ghântheng mon tadâ' sè jhubâ', ta' kèra bâdâ bâ'en, Cong. Arapa? Engko' sè ngurun ka embu'en. Bânnè ra. Apa mè' ta' karoronan? Sè aghâbây bâ'en engko', Cong. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapa', Cong. Oh, berarti bilân sè aghâbây engko'? Tadâ', tadâ', tadâ'. Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko', kan? Apa? Kabâlâ, kabâlâ. Aghâbây ana' èkabâlâ arèya lonco' ngèco' rammè, yâ. Bâh. Kabâlâ orèng dinna' masa' parcajâ jhâ' engko' ana'na bâ'en. Arapa? Oh, masa' ana'na ghântheng bapa'na nga' congcong. Aduh. Awas, awas, ingat pesan Rasul. Dâremma? Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Artèna? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, bâletthang. Sapa bâletthang? Bâ'en. Berarti bapa'na kapèthèng. Ma' la dâ' iyâ la wa' bi' budhu' rè. Marè dâ' iyâ engko' kan penasaran kan, yo. Penasaran? Aduh, apaan sè nyono' dâ' iyâ kan, yo? Iyâ. Dhâddhi labâng bi' engko' èdobrak. Èdobrak. Wah! Bang! Engko' ghun dobrak labâng, dârâna bâ'en langsung ngoca' engko'. Dârâ andu'an. Langsung ngoca' ka engko'. Ngoca' dâremma? Ngoca' dâ' iyâ. Bhender, Ji. Bhender, Ji. È dimma bâdâ dârâ ngoca' bhender, aro melindungi binè'en. Oh, dâremma, ro? Binè'en dilindungi, dikasih sayangi, hewan masih ngerti, apalagi manusia. Dâremma? Dâ' iyâ. Pak pager, pak pager, pak pager. Padâ. Padâ ghighing coplak jârè. Orèng padâ ghi' bi' dârâ. Ghellâ' ngabâssaghi. Adâ' dârâ ajâm palebbhu mengganggu ka tamoy. Oh, iyâ? Palebbhu ka lem kamar, jhelem. Wah. Èkonci ngo' teng kamarra. Polana ajâm bi' dârâ èpalebbhu, ètèk pèrak. Dâremma? Èkowa bi' ètèk. Baik, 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 baik. Bânnè baik-baik, ro, wak, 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 dâ' iyâ, ro. Tèmbhâng sokkor nyono', jârèya nyono' adâ' emma. Yâ, mon neng-enneng sokkor nyono'. Bâ'en rè. Enjâ' noro' bâ'en palèng iyâ. Enjâ' ma' kangko' bâ'na. Ghellâ' wang-guwang, sekarang balang. Mon ghun pèra' dâ' iyâ ta' apa-apa, nalpè' mon pas nyono' langsung ngèkkè' dâ' iyâ kangko', ta' rèng la budhu. Engko' ngèdingngaghi kè buru bâ'na ngocol hadis. Arapa? Bilân pernah sakola apa dâremma bilân? Ma' pas bisa pènter hadis. Mon ta' sakola, orang bisa menyanyi karena pendidikan. Karena ilmu. Orang bisa pegang keyboard karena ilmu. Ilmu, bener. Semua ustadz itu adalah karena ilmu bisa mengajar anak didik. Oh, berarti bâ'na sakola, ya? Sanawi. Bânnè sanawi. Sakola engko' bâ'na jelik-mandelik. Sanawiyah. La tao. Apa? Sawiya. S A sa, N A na. Bi' satona. Iya. Sanawiyah. Iyâ, jârèya la. Kang. Aduh, ngoca' kakang tedhâ' ngotaon. Oh. Kita tedhâ'. Kita tedhâ' la bongka kadho'. Bâ'na bilân kan asakola sanawiyah. Sanawiyah. Berarti andi' jenazah bâ'na, ya? Apa? Andi' jenazah, kan? Matè. Bah, surat lulus MA, MI, MTS rowa, lho. Bânnè jenazah rowa. Apa? Ijazah. Oh, ghântheng ghendheng. Sapa ghendheng? Bâ'na. Ana'na sapa, ya, kok? Tangan. Iyâ, rowa, lho. Bâ'na bilân pelajaran sè èkasennengngè bâ'na bilân apa? Ghi' enga' pelajaran sakola sanawiyah, enga', ya? Alumni. Bâlâdhu, Ustad. Oh, padâ bi' bâ'na. Bo, engko' sennengnga bhâsa Arab. Endi, ra? Mon Senin pelajaran apa bilân, bâ'na? Nahu. Oh, bilâ Senin? Nahu. Oh. Enga' cèrèt. Mon Senin, nahu. Engko' bapa'en al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Ya. Senin nahu. Nah, Senin nahu. Selasa. Nahe. Ada pelajaran nahe. Waduh. Ada. Bocah kok bodoh. Senin nahu. Nahu. Selasa. Rebu. Pelajaran. Pelajaran. Ah, Yuda, aku diperkosa. Lakè'. Oh, iya deh. Senin nahu. Nahu. Selasa. Imla. Oh, tepes. Iyâ, tepes. Mon Rebbhu? Kemis. Pelajaran. Pelajaran. Lagi-lagi aku digituin. Pelajaran, pelajaran, ta' tanya dina. Pelajaranna. Mon Rebbhu? Ah, Kemis. Mbah, anu, mon Rebbhu. Rebbhu. Fikih. Aduh. Nampes. Nampes. Mon Rebbhu fikih. Mon Kemis? Peggu. Ada, ya? Ada pelajaran peggu, ya. Anu, mon Kemis. Mon Kemis. Ah, sarwa'an. Ada pelajaran sarwa'an, ta' ada? Ada. Ada. Ini ada pelajaran sarwa'an. Can kok bâdâ sarwa'an jârèya. Bân mon bhâsa Arab arè apa, bisan? Bhâsa Arab Juma'at. Juma'at? Ya. Bisa ongghu bhâsa Arab. Di sini sekarang ini sudah tidak lazim, tong kosong nyaring bunyinya. Pembicaraan selalu muluk di atas langit, tapi artinya dan maknanya tidak ada. Itu namanya tong kosong. Coba bahasa Arab. Ayo. Di sini ini ustad-ustazahnya pinter bahasa Arab, loh. Loh, mereka jebolan pondokan. Boh, makè bâ'na kan jebolan banjir. Jhâ' endâ' kala. Sebagai pelawak. Marè la nyo' banjir ghi' buru. Jebolan Tambolo. Jebolan. Coba ya. Ya. Coba bahasa Arab, loh. Ya, bahasa Arab. Eh, jhâ' dusin-dusin, loh. Bong. Dinna' ustad-ustadzan pinter bahasa Arab. Engko' mon ta' tao lambâ' neng è pondhuk ta' karo matowa ngako dâ' iyâ. Berarti bâ'na bilân na'-kana' mondhudhân. Hah? Na'-kana' mondhudhân. Anu, ngèco'an pao. Bâcaan bâ'na ghi' buru. Oh, abâ'na mon aomong salbut, pèssè coba bâjârân korang 50. Ghu-lagghu ètagi. Can bâ'na ghi' buru apa? Bânnè mondhudhân. Apa? Mondhuk. Oh, mondhuk. Oh, parana ngambu kettokkaghi bâlâng jârèya. Ma' andi' ana' bâ'na ko' lambâ'. Dhu, engko' niyat andi' bapa bâ'na, yâ. Bâh. Mon tao dâ' iyâ andi' bapa'na bâ'na ghi' kan ampetes bilân ko'. Tabâlik. Ah, engko' la bâdâ è bhumè, bâ'na ghi' bâdâ lem tabu'. Dâ' remma mon metes engko' sè kalowara? Iyâ, kalowar kadâ' engko'. Kalowar kadâ' engko' alebbhu malarat. Enjâ' iyâ, rè. Sènga', yu, mon toju' pamapan, yu, dâ' iyâ bâk pakempo, yu. Arapa? Aghellâ' pas kobâ sellokan dâ' bârâ' jârèya. Sè laèn nèko kabbhi, yu. Cè. Coba bahasa Arab, ya. Oh, iya? Ya, sènga' ta' bisa bahasa Arab, ya. Aduh, nyarè la. Coba bahasa Arab. Ya, bahasa Arab jârèya ghun urusan. Jauh dari Bo iyâ, padâ manusa. Sala jhâlânna tèko'an malolo, ghellâ' ta' nemmo sè loros sakalè. Molè ndhâggi' dâ' remma rèya, sènga'. Apa? Ayo la. Iyâ, iyâ. Molaè ghellâ' enga' tèmbhângan. Dinna' dhisa apa, Na'? Galsono. Oh, tao, Tegal Siwalan. Kecamatanna iyâ rèya. Oh, Tegal Sono. Wah, Tegal Sono. Atanya ka engko' ra. Tegal Sono. Bâ'na ngoca' Tegal Siwalan. Kecamatanna, orèng ghi' ta' marè aomong. Pancèn mennang malolo mon bi' bapa' bâ'na. Dinna' dhisa Tegal Sono, biyasana bahasa Arabba kabânnya'an apa? Ustad ro bânnya'an awalan al. Kebanyakan pakai awalan al. Al. Satèya engko' atanya ka bâ'na, Dek. Oca' adek. Napang sakejjhâ', Na'. Bebe cetta. Enjâ'. Dâ' remma. Tèdhâ' colo'. Molèya kok, Kak. Iyâ, ngambul mon rèng jhubâ', Cèn. Yâ, ghântheng ta' tao ngambul. Sapa ghântheng? Pola. Engko' kan la abâlâ ka bâ'na, mon terro ghânthengnga, jhâ' mandiyân aèngnga ojhân. Arapa aèng ojhân? Hajiyâ longsor kabbhi. Dâ' remma. Oh, ya, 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 saya nyanyi ghellâ'. Arè kodhung mèra. Polè, kennèng tajâ' polè. Pagghun 2.000-an tapè. Arèya napa la 5.000 abâ' dhibi' nyarè malarat, iyâ nyarè 2.000-an nyarè la. Pa' sapa rè la? 40. Bâh. Nyaman. Engko' sè tao sapa? Oh, jhâ' engko' tao, Bun. Engko' ta' tao, jhâ'. 40 2.000-an kèdhi' ghâbây katikungan, ghâbây amal. Bahasa Arab. Bahasa Arab. Biyasana dhisa Tegal Sono rè bahasa Arabba kabânnya'an ngangghuy awalan al. Ustad mon apolong bânnya' ngangghuy awalan al. Satèya engko' tanya ka bâ'na. Mon bahasa Arabba kitab suci apa? Apa? Bahasa Arabba kitab suci apa? Kitab suci. Hebat, tepuk tangan. Kita marè. Al-Qur'anul Karim. Oh, bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Ada awalan Al. Mè' Al-Qur'an. Karim, bacalah Al-Qur'an, hayati kandungan Al-Qur'an, sebab itu yang akan menjadi petunjuk dan jalan untuk jalan terbaik dunia dan akhirat. Bilâ kitab suci Al-Qur'anul Karim. Sampama bahasa Arabba muballigh. Muballigh Al-Mukarram. Para ta' tao aja kok la. Sajânna kèyaè èberri' dhâ'âr, lastarè dhâ'âr merasa mensyukuri apa bahasa Arabba? Alhamdulillah, nikmat yang diberikan oleh Allah malam hari ini. Iya, iya, iya. Pas bâdâ ustad neng è pojok, kaleppaè ta' èberri' ngakan, apes, apa bahasa Arabba? Algung. Bener. Ma' algung. Lah ustad tatoju' paddun langghâr ta' èberri' ngakan kan ngalènga'an nèko, Ayut. Kalambhi bâddhâ apa bahasa Arabba? Alpo'. Kalambhi bâddhâ ta' kennèng jhâi'. Alsail. Jadi, nyaman bahasa Arab, rè. Ustad, ustad. Oh, ini ustad, ya. Assalamualaikum, Tad. Waalaikumsalam. Mon è luar èkettan, è dâlem 5.000-an. Jhâ' rèng ghâbây penampilan, hak dhing la napa' 50 nyorot. Sakalangkong, Ustad. Kaulâ ma' ta' èberri', Tad. Èberri' rèya. Bâ, engko' 5.000 ya, adâ' èketna kali. Dimma ra 5.000? Arèya. Ajâriyâ. Arè sabâriyâ la 20. Ma' 20, arè wah. 20, 40 la. Dimma 20? Arèya bârâmpa rèya? Arè mangkana bâ'na ghi' kana' èpasakola bi' engko', malem èpangajhi malè pènter. Arè ghi' pagghun. Tabâlik, belettang. Sè ngakan pelongko' rè bâ'en. Oh, ya, tegghu ya. Arè bârâmpa rè? 5.000. Arè bârâmpa? 5.000. Bârâmpa la? 10. Nah, 10 bâlik, arè bârâmpa? 5.000. Arè bârâmpa? 5.000. Bârâmpa kabbhi? 20. 20. Arè bârâmpa? 20. Bârâmpa kabbhi? 40. Lah iyâ, 40. Mangkana atanya, mangkana kasih tao. Kala', na', kala', na'. Sala bâ'na èberri' 50, engko' 10 ghi' kala' ajâ, ajân tadâ'. Ana'ku, malèng rè nè'-kènè' endâ' adâ'ân. Biyasana bâdâ selain bahasa Arab, biyasana bân bilân pènter apa? Ya, kok seneng bahasa Inggris, karena è dinna' bâdâ SM. Ente, bân bisa bahasa Inggris. Bâ, engko' lambâ' neng è dinna' ngajhâr bahasa, ngajhâr Ngajhâr apa? Bahasa Inggris, ngajhâr rebut. Ma' ngajhâr rebut. Bân bisa engko' bahasa Inggris? Oh, coba, coba. Coba bahasa Inggris, Ina. È dinna' bâdâ MTS. Oh, iyâ bhender, ya. Wah, sapa? S.Pd. gurunmu. Coba bahasa Inggris. Ayo, coba. Engko' sampama orèng Inggris. Sapa rèng Inggris? Ayem. Wah, ayem can bolong, rè. È dimma rèng Inggris rè dempal. Rambut do pirang, kolè'en konèng. Orèng Inggris nga' mercon tongèng, iyâ, rè. Arapa jhâ' engko' manis? Apaan sè manis? Ta' parcajâ mon engko' manis. Ya. Nya' tang èlong ceppa', ya, ya. Oh, enjâ'. Ceppa' ra molaè ghellâ' jârèya top-ngeltop ajâ, ma. Engko' orèng Inggris, bân orèng Tegal. Sono. Oh, ta' langsung Tegal sono. Tegal malolo, èrèken ko' petakotan sè neng dâ' iyâ rowa. Iyâ, ko' ghi' ta' marè. Ta' marè ko' ca'è Tegal. Engko' orèng Inggris, bân engko' orèng Tegal sono. Tegal. Jangan lecehkan orang Tegal sono. Dengan berdirinya yayasan ini, iya, maka orang banyak pandai, tinggal bagaimana kita menata kerja masa depan yang akan datang. Tepuk tangan. Oh, iya. Hebat. Rèng Tegal sono, Cong. Orang Inggris dari timur. Dimma tèmor? Bisa. Lao'. Arè dimma sè bergema, dissa', Bu? Ah, kan? Lao' dissa', arèya. Bâ'en ngoca' tèmor. Dimma tèmor can ko'? Dissa' can bâ'en. Ah, dissa'. Lao'. Arèya. Lao'. Engko' sè ngoca' lao', bâ'en ngoca' tèmor dissa'. Dimma tèmor? Ghellâ'. Can ko'. Dissa' can bâ'en. Ah, tèmor kan? Lao'. Arèya. Mennang malolo mon bi' engko' bâ'en. Molèna motor kèdhi' enggeg-jeggeg bâ'en. Molè adâ' kau. Lanjut, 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 la burung. Orèng Inggris dâri lao'. Orèng Ghâl sono dâri dâjâ. Iyâ, orèng Inggris katemmo bi' orèng Tegal sono. Nyaman ghâl-tegghâlân malolo rèya. Rèng Ghâl, bâ. Orèng Ghâl sono pènter, la bânnya' orèng berpengalaman. Orèng Inggris ya dalam bahasa Inggris. Inggris rè malarat, lho. Bâdâ makè la malarat, tapè mon pelajaran èpelajari bân arè, bisa dâ' emma' abâ'en. Pemanasan, lu. Mon terro panas, ta' osa lèng-lèng dinna', wantar ka dâpor, dissa' wa pangghâng nyan-mènyan adâ' iyâ. Atana apa? Jhâ' rèng ghun pèra' pelajaran, kanan ta' kèra lèng-lèng. Langsung, langsung. Iyâ, rèng ghâl sono dâri lao'. Inggris dâri dâjâ. Ya. How are you? Very well. Ais. Ghâl sono tepuk tangan, ghâl sono tepuk tangan. Sangghun ta' pènter makè rèng ghunong jâgân. Do you speak English? I am Batlita. Wah. Wah, tepuk tangan ghâl sono. Jago Inggris. What's your name? My name Mister Syukur, bro. Oh. Ghâl sono tanya'aghi jârèya. Sit down, please. No, I don't sit. Why are you don't sit? I am budun leddhu ala tello arè. Aduh. Dimma Inggris entar kadhun budun? Masa' rèng ghâl sono langsung soro toju' dissa'? Èdhi, ra. Bâ'en bi' engko' rè kan èsoro menghibur. Menghibur bi' ustad, soro menghibur bi' pengasuh, soro menghibur. Dârâmma sampama nyanyi. Nyanyi. Nyanyi lagunya Rhoma Irama. Dakwa, dakwa. Tapi di sini kan banyak orang Madura. Madura, iya. Tapi nyanyi lagu Rhoma Irama, Dung Kripit, tapi versi Madura. Oh, iya. Bisa, ya? Sabâbbhâ enga' ghellâ'-ghellâ' sè nyawèr roh lagu. Du ane sè krodung koning biru merah. Iya. Jhâ' endâ' kala. Oh, jhâ' endâ' kala. Bâ'en bi' engko' anyanyi Dung Kripit tapi versi Madura. Madura, iya. Arè na'-kana' malè istirahat ghâllu. Istirahat jhâ' ghellâ'. Ghellâ'. Satèya engko' bi' bâ'en anyanyi sekaligus dhâddhi alat musik. Dobel. Dobel dua. Siap. Siap, ya? Ya. Engko' sè dhâddhi keyboard. Apa? Keyboard. Orgen, orgen. Wah, mon sèttong. Mon duwâ'ân. Keyboard. Mon sèttong, orgen. Orgen. Mon duwâ'ân. Iya. Model jârèya. Oh. Bâ'en sebagai suling. Suling rè dâ' remma? Suling aghâ, ya, dâggi'. Oh, no. Sampama engko' keyboard-ta molaè, ya. Tererererererereng. Bâ'en suling. Hebat kan, ya? Suling. Hebat, paddhâng. Nya' paddhâng nyamana? Mennè bâun. Ma' bâun, rasa paddhâng. Bisa kan? Ya. Gaya, ya? Ya. Yuk. Yo. Tererererererereng. Ya. Ayo. Yo. Tererererererereng. Ayo. Ayo. Tererererererereng. Sikat. Sikat. Suling, suling. Turu, turu, ru, ru, ru. Arbis. Suling maso'. Kaè kabâlâ kaloppaè, sakèng asikka. Tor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 ong. Enga' lo pangajhârrè. Turururururu. Siap, siap. Ma' sala malolo engko'. Terererererererereng. Turururururu. Terererererererereng. Turururururu. Jreng, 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 jreng. Dengkar rèpè' èbâliyâ è tabunan. Engko' dâ' remma? Bâ'na jawab, bân sebagai pelawak yang sudah sejak dahulu kala, kodhu bisa jawab. Oh. Jreng, jreng. Jreng, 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 jreng. Dengkar rèpè' èbâliyâ è tabunan. Parabân bilân alpè' nyerrep ka bun-embunan. Wah. Dengkar rèpè' èbâliyâ jel-ghâjellâ. Parabân bilân alpè' langsung negghu' bujellâ. Iya. Ma' sajân semma' rè, Yud. Lagu-lagu ta' apa-apa. Dengkar rèpè' èbâliyâ soro kala'. Parabân bilân alpè' langsung negghu' kapa. Parabân negghu', pala negghu', negghu', negghu'. Dengkar rèpè' èbâliyâ soro kala'. Parabân bilân alpè' langsung negghu'. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana. Dinawan, dinawan, dinawan. Ayo jawab. Ayo, Mbak, enta' kèra bângal, yâ. Mè' ta' kèra tako'. Majelis taklim, Yud. Bâh, kodhu bisa jawab, ta' lè ghâ' pegghâ'. Bângal, bân. Iyâ, mayu. Oh, ta' kèra omor dhâddhi pelawak. Iyâ, kanan ta' tao. Ayo. Tererererererereng. Bâdâ solè ngabâto'an. Oh, ta' ollè. Tererererererereng. Rurerurururu. Tererererererereng. Rurerurururu. Jreng, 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 jreng. Jreng, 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 jreng. Jreng, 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 jreng. Jreng, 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 jreng. Wah. Bilâ sè nyanyiya? Bâ'na nyanyiya. Ay, ma' jreng-jreng-jreng malolo. Bâ'na nyanyiya, ra? Iyâ. Yâ, boleh, ra. Temmo nyanyi ghi' boleh, oh. Jreng, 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 jreng. Dhâng kerepek, kerepek ghedhâng bucco'. Mata ghâr bucco' ra dhâng kerepek, jârèya. Remma. Dhâng kerepek, èpèlèya è tabunan. Dhâng kerepek, èpèlèya è tabunan. Dhâng kerepek, èpèlèya è tabunan. Dhâng. Kala' sè lèca' jârèya. Yâ. Ma' èpal-pal. Makè la orèng towa nga'. Jreng, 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 jreng. Dhâng kerepek ghedhângnga bucco' ghi' dâ-ngodâ. Kerepek bucco' ghedhâng. Salbut la. Dhâng kerepek èpèlèya è tabunan. Bâca ongghu. Dhâng kerepek. Jreng, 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 jreng. Dhâng kerepek èpèlèya è tabunan. Parabân bilâna alpè' nyerrep ka bun-embunan. Dhâng! È dimma bâdâ penyanyi bung-nembung? Rocker, rocker. Makè rocker jhâ' nembung nga' jârèya. Bâdâ remma. Biasa. Oh, biasa. Ah, ta' disiplin nyaman jârèya. Oh, biasa, biasa. Biasa. Dhâng kerepek èpèlèya è tabunan. Parabân bilâna alpè' nyerrep bun-bunan. Entar ka bengko kèdhi', yâ. Anu apa? Yâ, neng-enneng è bengko kan bisa èpatapor colo' bengko, kan. Jhâ' dâ' remma ra, Ma' omong biasa lagu. Can biasa. Ah, yâ ta' nikmat, jâ. Oh, beri lagu. Iyâ. Oh, boleh. Dhâng kerepek. Parabân. Kita mari, Yud. Iyâ. Oh, burung dhâddhi ana', Wad. Dhâddhi bapa' wè kola, mayu. Tabâlik, nah. Dhâng ana'en kerepek. Bâh, dhâng kerepek. Dhâng kerepek èpèlèya è tabunan. Parabân bilâna alpè' nyerrep ka bun-embunan. Dhâng kerepek ècetto'a matan. Jâ. Arè ma' rosak malolo, Yud. Agaya, agaya. Agaya nga' jârèya jhâ' takerjhâ. Terrosaghi, terrosaghi. Dhâng kerepek èpèlèya jel-ghâjellâ. Parabân bilâna alpè' langsung negghu' bujellâ. Bun, ejjel. Lho, ya Allah. Dhâng kerepek rèya. Dhâng apa, jâ? Remma ghellâ' la. Ghedhâng apa? Dhâng kerepek rèya ra la. Ghedhâng apa, jâ, ra la? Ghedhâng paka' pola. Apa, ghedhâng apa la? Dhâng kerepek èpèlèya soro kala'. Oh, iyâ. Dhâng kala' kerepek. Jhâ' kala'en soro kala' kadâ', dhâng kerepek kala' kadâ'. Dhâng kerepek kala' kadâ'. Bâh. Langsung èokep ka karbit. Dhâng kerepek èpèlèya soro kala'. Bâdâ iyâ. Dhâng kerepek èpèlèya soro kala'. Parabân bilâna alpè' bâdân arassa sella'. Nah. Marè bujel, jel-ghâjellâ. Iyâ, sella' kan, bilâ terlalu raket, terlalu mendesak, harus sella' bâdân arassa. Oh, noro' aturan Covid. Nah, kita harus bisa jaga jarak, pakai masker. Nah, cuci tangan. Nggak harus air yang mengalir. Sebab sampai sekarang vaksin itu belum ada. Ada. Hanya yang bisa harus kita disiplin. Nah, ya. Ya, nyanyi solo', solo'. Oh, solo' roma? Iya, solo' bhâi roma. Ha. Coba. Sè aomong. Anyanyi. Ta' osa omong toju'. Bu anyanyi. Sè aomong toju'. Arapa ma' Ta' osa aomong toju'. Bâ'en sè toju'. Coba sè aomong toju'. Toju'. Toju', sè aomong toju'. Toju'. Bâ'en toju' kèya. Ta' osa aomong toju'. Baru aja. Toju' ta' osa omong. Bâ'en sè aomong toju'. Toju' pas ta' osa omong toju'. Toju' la. Sè aomong toju'. Toju' pas ta' osa omong. Bâ'en ta' osa. Sè aomong. Aja bâ'en omong. Ta' osa aomong. Omong. Sè aomong. Bâjâ engko' mala. Ta' osa omong. Ma' molaè ghellâ' èkèdingngaghi. Sè aomong. Neng-enneng. Sè aomong. Sè aomong. Marènta latèn dhâggi' èkacar, èkacar, ècarka. Mon èkacar berarti ètempak, ètempak, èpaktem. Ai. Berarti kan èkarkar, èkarkar, karkarkir. Ghi' aomong. Ghi' aomong. Ta' latèn marèn èsentem, èsentem, ètemsè. Mon èsentem berarti ètinju, ètinju, èjutin. Berarti kan èbekkem, èbekkem, èkembek. Ghi' maksa. Ghi' maksa. Ta' latèn marèn èghuntèng, èghuntèng, ètèngghun. Mon èghuntèng berarti èghundhul, èghundhul, èdulghun. Berarti kan ècokor, ècokor, èkor. Apa, apa? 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 Pak kangko' rosak. Enjâ' ra. Saghun ko' dâ' arè atanya'a ka bâ'en bi' Yuda. Bâ'en dinna' anu apa dâ' iyâ engko'? Menghibur. Hah? Menghibur. Aghâjâ' bi' ana'en bâ'en. Iyâ. Todus, Cong. Todus, Cong. Patè', rè. Bâ'na ghighiri, iyâ. Bâ'en sè èbâlâi. Engko' rossaghi omongnga. Bâ'en andi' lako? Ta' andi', yâ. Ta' alako. Noro' engko' bhâi. Ta' alako, bâ'en. Dâ' emma'a. Bâdâ lomba. Lomba apa? Lomba main alat musik. Aduh, noro' gambus. Ini jiwa muda. Gambus, gambus. Sè endâ' kala ka gambus rèya. Noro', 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 noro'. Noro' ghu, bâ'en. Noro'. Arèya bâdâ bâgiân abi'-dhibi'. Hah? Engko' bâgiân gendhâng. Gendhâng amonyèn. Gendhâng dâ' iyâ monyèn. Ta', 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 aro gendhâng bâgiân engko'. Engko', engko'. Iyâ. Engko', engko', engko' bâgiân apa? Yuda bâgiân organ. Oh, iyâ, organ. Organ dâ' iyâ, Yud. Gen, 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 aro organ bâgiân abâ'en. Siap, siap. Kènga' iyâ. Oh, nyaman. Siap. Engko', engko', engko'. Semangat. Syukur ketepong. Ketepong dâ' remma? Dâ' iyâ monyèn. Tok, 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 arowa ketepong. Latihan ghâllu, latihan ghâllu. Malè ta' sala. Iyâ, pancèn kodhu latihan, Yud. Arèya mon gambus karna syiar-syiar agama, mon latèna maca bismillah. Oh, bhender. Oh, iyâ, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap, yâ, toro' engko' kadâ', yâ. Siap. Siap. Yuk, mulai. Ta', ta', ta'. Ken, ken, ken. Tok, tok, tok. Ta', ta'. Ken, ken. Tok, tok. Ta'. Ken. Tok. Ta'. Ken. Tok. Sapa nèko gambus jârèya? Arè gambus dâri jârèya makè nèko gambus pas satu, dua, tiga, ta' kentok, jâ sè nèko nyempet telong dâ' iyâ. Cè' sonna dâ' iyâ latèna. Ta' nyaman noro' gambus jâ. Arapa? Noro' lomba nyanyi wa bhâi. Bâdâ lomba nyanyi kèya. Dâ' remma jâ? Èkèrèm mara dâ' iyâ. Loh, èkèrèm ka akhèrat. Matè jârèya. Kèrèm, Mbok. Kèrèm ka bârâ'. Lomba nyanyi, iyâ, nyaman-nyaman. Lomba nyanyi. Iyâ, dâ' remma jâ? Satèya kan bâdâ lagu bahasa Indonesia bâdâ kan? Bahasa Indonesia, iyâ. Bâdâ lagu Madhurâ bâdâ. Bâdâ gambus ghellâ' bânnya' ngèbâ lagu Madhurâ. Kita kolaboratorium antara bahasa. Ma' èrèken budhu jhuko' engko'. Èpacampo, èpacampo. Kolaborasi, kolaboratorium. Laboratorium. Iyâ, engko' sè nyanyi lagu Madhurâ. Iyâ. Bâ'en biyayi sè ngartèyaghi ka bahasa. Ghun ngartèyaghi. Ngartèyaghi, ghun. Oh iyâ, coba. Kodhu kompak, yâ. Nyaman mon rèya ta' osa ngèbâ alat, yâ. Iyâ, yo. Mon ngoca' engko', Yi. Artèyaghi. Artèyaghi. Iyâ. Ya, itu saya. Lah, nyaman rèya. Mon padâ nakor. Itu seperti. Lah. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, itu monyet. Ah, bâca dâri adâ', Kor. Saya seperti monyet. Lah. Sip. Mon dâ' iyâ kan nyaman, dhâddhi mennang rèya, dinna' ollè tao. Mennang noro' lomba rèya. Dâremma, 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 ma' engko' sè jhubâ'. Sè la nyaman rèya. La nyaman. Dâremma, dâremma, polè. Coba pola. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Nyaman. Mon padâ nakur. Itu seperti. Lah. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, itu monyet. Ah, bâca dâri adâ', Kur. Iya, ya, seperti monyet. Engko' ta' nyaman, kan, nyaman, ya, kan? Mara-mara ko' è tengnga bhâi. Ma' sè Madhurâ. Engko' tempa' ka sè monyet. Iyâ, iyâ, sè ta' tao, kan. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, kalèro. Mon ngoca' engko', Yi. Masa' sè malaènga orèng ètekket lè'èrra? Dâremma, yâ, na? Mon ngoca' engko', Yi. Bâ'en tako' kalèro. Bisa kan, bisa kan? Tako' kalèro, bâ'en. Mon ngoca' engko', Yi. Ah, Yi ajâwâb. Ya, itu saya. Lah. Yo. Mon ngoca' engko', Yi. Ah, Yi ajâwâb. Ya, itu monyet. Tako' kalèro. Tako' kalèro, bâ'en. Ya. Oh, iyâ, yo. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Ah. Oi, bet kedahu. Yan niru ha, ya, yo, he, ya, na. Untuk ya, pado, oka. Arèng arosak rèya. Eh, beatbox, bro. Apaan, ma' bâdâ beg-gedebbek, ah? Iyâ, iyâ, iyâ. Beritahu, beritahu, iyâ. Bâ'en ta' tao musik beatbox? Ya. Ta' tao? Ya. Bâlâi, Yud, bâlâi. Beatbox rè terbuat dari mulut. Lah. Enga' ya. Bus, tak, puk, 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 tak. Pah! Nyaman, kan? Nyaman, bau. Ayo. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Ah. Mon padâ nayut. Bâ'en, la. Bâ'en, la, Yud, bâ'en, Yud. Itu sapa? Ambu, la. Mon ngoca' ambu, Yud. Itu berhenti. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Ah. Mon padâ nayut. Itu seperti. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, itu monyet. Ah. Baca dari adâ'. Saya seperti Shah Rukh Khan. Boh, dâ' emma monyetta la. Hah? Monyetta. Monyetta dâ' emma? Bâ'en ghellâ' rowa. Oh iyâ, kan dhi' bâ'en ghellâ'. Ya, pagghun kangko' monyet. Kan la bâ'en, kan la bâ'en dâ' adâ'. Ai. Ghi' teppa' kangko' monyetta. Eh. Mana? Bâ'en tao apa tuan rumah? Arapa? Orèngnga pèlak. Wah. Pèlak orèngnga. Molaè ghi' ngodâ pèlak. Iyâ, Pak Mansur. Orèngnga pèlak jiwa-jiwa sosial. Pak Maskur, maksudnya. Bânnè ghun pèra' ustad jiwa sosial, makè tang bapa' jiwa sosial, Yi. Syukur jiwa sosial. Waduh, remma sosial, jârèya. Masa, Yud? Syukur jiwa sosial. Jhâ' mènga' bânnya', ra. Agaya, Yud. Ustad sosial jhâ' tadâ' iyâ rèya. Jhâ' rèya. Tang bapa' sosial, buktèn ghellâ', Yi. Iyâ. Ghellâ' kabâlâ, yâ. Ghellâ' bengko entar ka bârung. Iyâ. Mellè dhâng ghuring duwâ'ân. Èbâjâr 50.000. Masya Allah. Sosial. Arowa tang bapa'. Jiwa-jiwa penolong dâ' iyâ, Yud. Bhender, yâ. Dhâng ghuring duwâ'ân èbâjâr 50.000. Arowa tang bapa', Yi. Syukur. Ah, yâ. Masya Allah. Iyâ. Wah. Marè dâ' iyâ. Sosial jiwa, Yud. Marè dâ' iyâ entar ka bârung polè neng pertigaan. È Maron. Iyâ. Entar langsung entar toju' neng bârung. Iyâ. Marè dâ' iyâ dhâng ghuring pa'-empa', Yi. Iyâ. Èkabâlâ neng duwâ'ân. Wah, malèng sè duwâ'ân. 363, Yud. Sosial, kan? Sosial ngèco' duwâ'ân. Pacèn pèlak, Yud. Apa? Engko' andi' mara-mara minta apa? Beri apa? Apa? Eh, beri roko' ghellâ' ko'. Kemma beri Pak Maskur jârèya. Minta anrè. Wah. Tolè dâ' iyâ sakanca'an. Oh, enga' ra tolè dâ' iyâ. Sakanca'an rè tolè dâ' iyâ kudu berbagi. Ya, ya, ya. Iyâ, ya. Sakanca'an, berbagi. Sakanca'an kudu berbagi padâ mèlo. Mara-mara. Oh, iyâ, itu buktinya temen. Ya. Anu, nyaman bagi hasil. Syukur beri Iyut. Terima kasih, Pak Maskur. Ya, bhender. Atas roko'en. Iyâ. Sakalangkong, Mbah. Moga-moga amal laèn tarèma'a kalabân Allah. Mangkèn Maulid Nabi, moga-moga sajân bânnya' rajhekkèna. Pancèn pèlak, Yud. Panitia-panitia dinna' pancèn pèlak. Pèlak kabbhi. Orèngnga pèlak jiwa-jiwa sosial. Nga' rowa. Jhâ' rè-corè non orèng. Ma' ta' ècorèya jhâ' la tadâ' apaan. Apaan? Ghellâ' arèya bânnya'. Ghellâ' bânnya' èpal-pal bi' bâ'na tadâ'. Bân mong pèra' roko' sèttong jhâ' bâgi. Lah, tadâ' sakalè bâgi engko'. Sè ghellâ' bânnya', Yud. Oh iyâ, kè' buru mellè rowa. Arè dâ' remma rè la. Buwâng la. Ta' roko', arè dâ' remma. La dâ' iyâ bhâi la. Ollè ta' tokaran sakanca'an dâ' remma mon aroko' ghântèyan. Oh, carana? Bâdâ carana ngangghuy kodhe. Bâ'en bi' Yuda mon terro aroko'a kodhu ngoca', "Ting, nyaman." Oh, kita ciptakan. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Itu semboyan. Mon terro aroko'a kodhu ngoca', "Ting." Engko' kadâ', engko' kadâ'. Nyaman. Ah, mon dâ' iyâ padâ mè. Kènga'è, mon aroko'a kodhu ngoca', "Ting." Lah. Padâ mèlo mon dâ' iyâ. Ya, conton bâsaghi ya. Engko' kadâ' ya. Iyâ. Bâsaghi conton. Ya. Ting, lah, hai. Giliran engko' lah. Hai. Marè bâ'en. Bâ'en padâ mèlo. Meskipun cuma rokok sebatang, tapi bisa merasakan semua. Semua. Ting. Nah. Ingat semboyan kita. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Ting. Lah, ta' rèng nyaman mon dâ' iyâ. Dhâddhi sakanca'an ta' kèra tokaran. Iyâ. Bilâ bâdâ monyè ting. Ghântè. Lah, nga' rowa. Ting, lah. Engko' molè la. Marè bâ'en engko'. Bâ'en, ya. Iyâ. Ah, ta' tokaran. Ting. Nah. Bersatu kita teguh. Bercerai kita runtuh. Berakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu. Senang-senang kemudian. Duduk. Ada merendah. Berdiri. Aduh, sama tinggi. Ting. Lah, ta' rèng nyaman mon dâ' iyâ, ta' kèra tokaran sakanca'an. Iyâ, ta'. Bilâ bâdâ monyè ting. Ghântè. Lah, rowa. Bilâ sè mèlo arèya? Ting ko' la. Ya. Ko' polè la. Iyâ, marè dâ' iyâ, napa' ka engko' polè? Bâ'en polè marè dâ' iyâ. Iyâ. Nyaman kan, padâ mèlo kan? Padâ mèlo, kèng neggu' malolo. Ting. Ya. Bersatu kita teguh. Bercerai kita runtuh. Berakit-rakit ke hulu. Bersenang-senang kemudian. Berenang-renang kemudian. Sakit-sakit dahulu. Senang-senang kemudian. Duduk. Aduh, sama rendah. Berdiri. Aduh, sama tinggi lah. Ting. Ting. Ting, ting. Ya, ceppa' la. Adâ' peltang la. Ngoso'a. Ya, pèthok enga' wau ya la. Ta' ollè ngoso'a. Tengkong ya la. Ta' mèlo sakalè, dhungèng, dhungèng. Dhungèng apa? È dinna' kan arapa ma' nyamaè Ghâl Sono? Oh, bâdâ carètana. Riwayat. Dâ' remma carètana bilân? Iyâ. Ngèjhâm, ngèjhâm jhâ' tong. Oh, ngèjhâm jhâ'. Wah, ngèjhâm jhâ' ka penyanyi. Ngèjhâm, Mas. Mas penyanyi. Bâ' encong toju' jâdiyâ la, toju' arèpo'. Arèya lambâ' dinna' arapa ma' nyamaè Ghâl Sono? Iyâ, arapa? Dâ' remma. Arèya dinna' ro lambâ' bâdâ mothak bi' katempa. Mothak bi' katempa, terros? Sè mothak bi' katempa rè ngajhâk namen ghedhâng. Oh, lambâ'. Sè katempa namen bungkella, sè mothak namen konco'en. Oh, carètana nga' jiyâ, ya? Iyâ. Ella namen sè mothak ro sè tombuli katempa. Dhâddheng la namen katempa, katempa namen, massa' andi' katempa. Iyâ, iyâ. Mothak sè naè'. Sapa nyaman? Mothak, ko. Ayo, mothak, nèng bâ'na mon tombu kèdhi' engko' kodhu berri' iyâ. Cè' raddhinna, yâ. È dimma bâdâ mothak raddhin, mothak rè bulugbug. Ella, sè mothak naè' ka attas. Saompama akabin bi' engko' dâ' remma, yâ. Akabin lè tello arè ghârâ ma' bâ'na bi' mothak. Ayo, mothak, mon bâ'na kèdhi' abuwâng ko' mènta'a. Bibirra mèra sara kana'. Marè ngakan ghedhâng bucco'. La marè dâ' iyâ sè mothak jârèya polana ta' andi' mothak ta' nèng naè', katempa sè mènta. È dimma bungkon, yâ? Yâ, la, Sud. Mothak bâdâ è dinna' duwâ' arè. Sapa nyaman? Mothak! Ta' parcajâ rèya. La mara katempa mon bâ'na kèdhi' endâ'. Raddhin, yâ. Katempa raddhin bulugbug. Sè among bi' bâ'na rè sapa? Apa? Jrè. Oh, carèta bhâi. Innalillahi. Bhâi. Ta' matè. Ta' matè. Oh. Ghi' ta' matè. Sè nga' labu, Di, Doladi. Doladi sapa? Duladi. Ngèbâ adi' Duladi, yâ. Sapa nyapa? Bân mic kabâghi. Oh, beri mic, beri mic, beri mic. Ya, ya. Apa dan Ustaz, Wak? Apa? Oh, arèya akhlak. Iya, iya, begitu. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Artèn? Allah sengaja nurunkan Rasulullah ke bumi yang sangat indah, tidak ada lain, hanya ingin menyempurnakan akhlak umat. Ya, iya, begitu, Bi, ya. Bener, bener, bener. Ta' sopan. Kurang sopan. Dâ' iyâ, yâ. Abâssaghi mon orèng towa rèya. Iya, iya. Wih, hebat. Kita marè. Nah. Iya. Assalamualaikum. Nah, dâ' remma sampun. Hebat. Marè dâ' iyâ bâghi, Mas. Iya, iya. Nèka. Ah. Arapa? Ngetes ghâllu korang mabâ. Posisin korang mabâ. Ah, bâ'na ta' tao ka tojjhuwânna arèya, sè potè rèya terro tageppok abi' pabrik micin. Bâssaghi, ra. Mabâ ora tahello di masalah. Maaf, Dek, terlalu tinggi. Ini mic. Wah, ya, la bâghi la. Dessa', dessa'. Dessa', dessa'. Dessa'. Maghi mic tadâ' bhender. Ah. Rèken bân ngajhârna ta' bhender. Ngajhârna ta' bhender, bân. Ngajhârna ta' bhender. Ngajhârna ta' bhender. Ma' bo' jhâ' ranyèng, Yud. Nolongè. Nolongè. Nolongè kan an ranyèng. Maghi mic rè sè bân-sarombân bâghi. Sè bân-sarombân maghi mic. Ya. Maghi mic rè tèngghu ghâllu. Tèngghu mic ka. Mic arèya matè apa odi'? Odi' apa matè mic ka? Ma' bo' jhâ' ranyèng, ya. Mic mon matè jhâ' bâghi. Mon odi' berri', Mas. Boh, apa rèya? Mic ka berri' karowa. Boh. Ya, contoh bâssaghi, pas sopan. Ya. Assalamualaikum. Lah, pas bâghi on-laon mic ka. Iyâ, dâ' iyâ. Dâ' ma. Oh. Engko' ollè mèlo kèya. Kanan maghi sè kacèr apa? Ta' sopan sakalè. Ollè mèlo kèya. Ta' ollè ngajhâri, ya. Ta' ollè. Oh, mohon maaf, Mbak, ya. Biasa memang gurauannya anak-anak ini memang gini. Mohon maaf, ya. Sendirian ta' ke sini? Sampean sendirian? Oh, hati-hati kalau sendirian lewatnya. Iya, hati-hati, Dek. Soalnya apa ya, di sini kadang, apa ya, kadang ada yang godain. Bener. Dimma mic kawan? Oh. Ini ndak la-bala. Ini, ini, Dek, ini, Dek, ini, Dek. Tanya'aghi, tanya'aghi, tanya'aghi. Sapa sè atanya? Ya, jhubâ' kadâ', ayo. Oh iyâ, sè jhubâ' kadâ'. Bâ'en ghântheng, ya. Responna tako' bellisa. Testimoni. Tako' bengis. Kalau masih sekolah, ya? Iya, Mas. Iya. Arapa? Kok atanya bahasa Indonesia? Dâremma, ya? Arapa, ya? Masih sekolah, ya? Ah. Ajâwâb. Dâremma. Becca masih, wah. Bânnè becca. Oh, ya, ngoca' becca. Tacabbur apa? Iya, iya. Iya, Mas. Ngoca' kok ngoca' becca. Sè jhâu ngèdhing. Kalau boleh tahu namanya siapa? Nama saya, Mas. Iya. Etut. Orèng ngaraddhin nyaman jhubâ'. Sapa? Sapa? Etut. Ghâghâ, Tut. Etut jorok, Yud. Tèmbhâng tang caca. Sapa? Per, pet, pet, pet. Ghâghâ, Yud. Hah? Tang ellè' è roma, bân. Sapa? Prat. Tang adhi' è bengko. Sapa? Sapa? Eset. Nyaman papolong dhâddhi tut. Per, pet, pet, pet. Brat. Set. Ah, kalau sekolah biasanya diantar bapak, ya? Kadang-kadang sih, Mas. Kadang diantar Pak Lek. Oh, tampèlèng lètèr patè' rè. Arapa? Kadang-kadang, Mas. Jeneng kerjân. Ah. Ai, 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 ai. Haup, haup, haup. Maèrken budhu'en patè'. Ma' takèr ajâgâ'ân macan, Tè'. Ai. Ai. Arè soro atanya nyama, aghâjâ. Ai. Arè dâremma. Aghâjâ. Kan soro atanya nyama. Soro nyapa, aghâjâ. Dessa', dessa'. Wah. Lèca', lo, potong, rè. Kancaan sè sigal. Siapa yang tanya lah? Bâ'en tanya lah. Iya, bâ'en. Ah, kalau boleh tahu namanya? Acepolo pacepa. Pacepolo pacepa. Ah! La, la, entar, entar, bân, la. Mon tarè apa engko' atanya bahasa, siapa namamu? Arapa? Pok colo', pok colo' èpakcalapaghi kowa. Ta' sopan, dâ, yo. Bânnè ta' sopan, Ni. Ta' èkendhâ'i, palèrna jhubâ'. Ma' bisa. Mon palèrna engko' Jumat Manis bulan purnama, kan? Bân kan tao, kan? Iyâ, iyâ. Mon arèya palèrna ya Jumat Manis bulan kering. Iyâ, dah, dah, dah. Ada mon engko' kalèn bulan kering. Sorowa ta' bisa, ya. Bân ghâli gara-gara engko', Na'. Ya, ada, ya, ya. Ya. Iman si pasi wanita. Bânnè sè polana ghântheng sè èkennèna orèng binè'. Oh. Bânnè polana sing soghi. Tapi menghargai seorang wanita itu mahal harganya, Bro. Bener. Wah, luar biasa. Iya, iya. Ya, mon nga' rèya, sopan, lemes, senyum, murah senyum. Oh, iya. Dimma, dimma, dimma. Oh, jhâ' rèng mon aomong matan mandhâ' emman. Arè ngallèyan rèya. Mending ngallè bâ'en matan lènglang. Ya, ada, ya, ya. Mohon maaf ya, memang kurang sop-sopan mereka. Mangko èrèken kancan gubis. Yud, Yud, sè sala omong, bân, Yud. Apa? Kurang sopan. Sopan rè orèng sèttong. Orèng tello'. Sop-sopan. Nyaman engko' gubis bân kenthang arè bâng potèr, wah. Anu, kolopan, dhâddhi kowan bakso. Mau ke mana? Apa cepolo, apa cepa? Ara, pagghun pok-colo'-pok-colo'è. Dâ' remma polana sè bulân ghering. Pagghun. Mohon maaf, Dek, ya. Ngomongnya sampean itu berjelibut. Apa berjelibut? Apa, Dek? Berjelibut, wah, ta' jelas, wah. Berjelibut, berjelibut. Ya. Apa ca'na Ustad, wah? Apa? Berbahasalah yang baik. Bahasa Indonesia itu adalah bahasa kita yang harus kita junjung tinggi. Oh. Mau ke mana? Pacepolo, pacepa. Apa, Yud? Arè biyo. Bui, kok. Bui. Bui. Bahasa Bui. Tanya'aghi bengkona. Oh, tenang, bâdâ engko'. Iya. Engko' bilân pacaran bi' orèng bisu 2 taon. Madâ iyâ. Orèng bisu rè sabbhâr, lho. Ma' bisa sabbhâr. Bisa, Yud. Bâ engko' 2 taon ta' pernah tokar, jâ'. Ma' tokara colo'en pancèn rosak. Bâ bânnè sabbhâr. Oh, iyâ. Pancèn ta' bisa omong, Yud. Oh. Dè, Bè'. Embe'. Bè'. Ma' yolok embe' rèya. Embe' rèya bâ'en. Bânnè embe', Yud, mantan pèlèng, wan. Mon Jhâbâ awakmu, Iya. mon bahasa Indonesia kamu. Bener. Dalam bahasa bisu, bilâ embe' rowa bâ'en, dhâddhi bâ'en embi'. Berarti bâ'en beddhus. Oh iyâ, cèlèng. Arowa patè'. Kan padâ arangka' kabbhi. Bahasa Bui rowa. Bui. Eh, Bè'. Apa? Oh, Bè'. Aku budi, Bè'. Kene kekela. Kene tola. Boy, bye, subur, guys. Mohoy gedebak, gedebak, gedebak. Apa ma' bujâ gedebak? Bungkon dimma dâ' iyâ engko'? Gedebak bungkon dimma? Iyâ, rè. Bui alossa dâ' iyâ, wala. Oh. Gedebak bui alos. Biasana kan bâdâ Madhurâ kasar, Madhurâ alos. Oh. Jhâbâ alos, Jhâbâ kasar. Iyâ. Arè bisu alos. Mon gedebak, yâ? Gedebak. Tenang, jegal pon jhâ' mon-ngomong, sè ghilâ ma' omong. Hei, kebas, ajar, kedejet, bedet, debet, grebedet. Pacepo. Iyâ. Pacepo, po. Po, yâ. Lah. Pacepo, pa. Apa ma' rak-orakan rèya? Pacepapa. Pacepapa. Wi. Wi. Pa. Ojhâng, ojhâng. Pa. Bânnè, bânnè, bânnè. Engko' tao jiyâ. Ana'na dhâghâng satè. Pa. Satè ngèpas dâ' attas, dâ' bâbâ satè. Bânnè sala. Apa? Arè kan bui. Iyâ. Pacepolo, pokcolo, pokcolo, eho. Apa mon apa dâ' iyâ? Bengkona bârâ' jhâu. Oh, mon dâ' iyâ, dâ' iyâ. È parapatan. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. È budin. Dâ' iyâ. Pabrik susu. Pa. Oh iyâ, bhender, yâ. Bè', bè', bè'. Eh, bè', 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 bè'. Engko' mèlèken budhu nembi' rèya. Artèna rowa bâ'en dinna', bâ'en, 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 bahasa bui. Bè'. Eh, bè', eh, bè', bè', bè'. Eh, ma' engko' padâ dimbi' rèya. Iyâ, bâ'en, bâ'en, dâ' iyâ. Pacepolo, bè'. Apa ca'na rèya? Arapa? Pacepolo, bè'. Oh, marè ngakan rebbhâ, bè'. Boh. Aè mangko' padâ diambi' ongghu, Yuda, rè. Bungkon bâ'en dimma? Oh, rumah. Pacepolo. Pacepolo tao jâ' pèngghâ ca'na. Wi, wi. Apa jiyâ? Apa wi, wi, ya? Mon la napa' ka partellon, ta' osa dâ'-dâjâ. Dâmma? Tahu se', tahu se'. Oh, tahu bulat, tahu bulat. Anu, toronnaghi dâ' bârâ'. Oh, tahu se', ya. Sut. Huk, huk. Pa. Tang bengko ro napa' ka bârâ' dâ' lao', napa' ka lao' bâdâ kandhângnga patè', tang bengko èbudin kandhângnga patè'. Oh. Oh, iya, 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 iya. Dus, dus, Pa. Eh, dus, dus, bedus. Dus. Ayo, ayo, dus. Bedus. Iyâ, mon bedus rè artèna, Cak, Cak, na', Cak, na', Cak. Ma' bedus ra, Yun. Caca'. Adâ' sè laèn, yâ, Yun, ma' bedus, Yun. Bedus caca'. Yâ. Ah, 40. Hah? 40, dus. Kadhâng abâ' endus. Bah. Mon bedus ya ta' sabârâmpa, la akemmè wa bedus iku, ah. Apa, Yan, Yun? Bungko. Oh, 40. 40. Rumah. Pa. A. A. Wa, wa. Alair. Bayi, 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 bayi. Bayi, bayi. Keonggaan. Oh, kok keonggaan, wa, wa. 40. Wa. A. Wa, wa, wa. A, a, a. Alair. Lair, lair. Alair neng gonggo'en. Lair gonggo'en. Bennè, bennè. Tang bengko rowa, yâ. Jhâu. Bânnya' keonggo'enna, è budin WC umum. Ah. Cè' jhubâ'en. Tidak. Bukan, Mbak. Coba, ya. Salbut lah, salbut. Semak kadiapet, ya. Pa. 40, pa, coba. Rumahnya saya? Pa. Oh. Jauh, jeng. Ho, jeng, jo, jo. Ho, le, jeng, jo, la, ja, ho. Ho. Apa, apa? Apa jârèya? Apa jârèya? Cèna. Rèng Cèna padâ buin kèya. Makè Cèna padâ bisu. Masa orèng bisu payolog binèna? Mutong, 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 mutong. Arè Cèna. Cèna. Sè tanya'aghi sapa, sè? Orèng buin. Sè tanya'aghi kan ko, kan? Iya, iya, iya. Neng-neng la. Arè ngartè, uja, wa. Wah. Oh, ngartè, ya? Ya kan padâ ghilan kaduwâ jârèya. Hei, Bahasa Cina, Jan. Rumah, rumah, oh. Hau jeng hu. Hau jeng jeng hole jaha. Hu beng jengana. Apa ya? Apa ya, Yun? Hah? Apa kayak ngono? Ngastètè jhâlân dâ' iyâ engko'. Oh, tengol, tengol, tengol. Ngastètè pèra'. Iyâ, jâ artèna, engko'. Iyâ. Jeng, jeng, hu, jeng, hu, bedang, ku, hang, jeng, rasingkan. Apa-apa jârèya. Dhâggi' mon ketemu pertigaan, jhâ' ngiri, tapè nganan, nganan. Artèna, ya. Oh, iyâ, iyâ. Hujeng, hubeng, tang, hujeng, ta, ha, hujeng, ta, bojeng, ko, kacopong. Tunggal to, ya, gue ya bojeng jadi kan. Neng-neng, ra. Apa, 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 apa? Sabâ' rosak. Rosak, rosak. Larang, roh, larang, roh. Larang, ya. Mane ta' mellè barang. Ya, padâ bhâi, rosak li norèng kènè'. Oh, jeng pola. Ah, oh, jeng. Geluyut. Semangat Iya, engko'. Iya, iya. Cujeng puta. Wah. Cujeng taha. Kupung. Apa jârèya? Tang bungko, iya, pertigaan, nganan. Oh. Pada perempatan, lurus. Tang bungko pada kiri jhâlân, apolong ngambi' kandhâng ajhârân. Mon jhârân jhâ' kotthok dâ' iyâ, Yud. Ya ngandung. Dâremma coba, dâremma. Dâ' iyâ, tong, tong, pangso. Oh. Punyana, hah, lo. Mrr, mrr, dâ' iyâ. Padâ. Padâ gigina. Tanya'aghi, ya. Ya. Jeng, jeng, hu, jeng, kau, hu. Adâ' la. Adâ' la, adâ'. Apa adâ' la? Adâ' la. Hojong yo. Hojong. Humeng. Ya, ma', ah. Maksa sè ceng-ceng, ya. Cak, hu, hu. Atanya ra ka Ustad, bârâmpa okomna matè'è ana' dhiyâ. Holo ceng, hubeng ceng. Mocong, ada lah, ada. Ada. Lagi. Ah, bisu ya? Ndak bisu. Hah? Ndak bisu. Ta' buwi. Ta' bisu. Ndak mabon hu tengang. Bâdâ bisu, deh. Ta' bisu. Ndak bisu. Tadi madâ iyâ. Anu. Maksa rèya. Enjâ' ta' buwi ya, Yud. Kamu ndak bisu. Ndak bisu. Ghellâ' kang ko bisu, perkosa, yuk. Oi, kebiri ya, janda, Bang. Oh, iya, nih. Duduk nomor ya, lah. Nyaman, apa aja? Siapa tuh? Coba. Kalau ndak bisu namanya siapa? Agus. Ada Gus. Gus, mulai Gus. Namanya Namanya siapa? Icu. Oh, panggilan sehari-hari. Cu. Aduh. Nama nyaman Icu. Panggilan sehari-hari. Cu. Bah. Cu lo. Boleh. Icu. Masya Allah, Icu. Mas Ai. Iya. Lama ndak ketemu, gimana kabarnya? Alhamdulillah. Icu baik. Sehat. Alhamdulillah. Yud. Yud. Oh, yang ngono. Salah, salah, salah. Icu loh. Hah? Icu. Hah? SMP, SMP. Icu. Icu. Ya Allah. Lah. Icu. Icu. Lah. Lah. Icu siapa? Boh. Anèng teng-metetteng. SMP ro, Yud. Engko' bi' bâ'na kelas 3, jiyâ kelas 2. Ana' Ndul Ladi. Coba ta' sakelas bi' engko'. Ndul Ladi sapa? Sapa lah? Icu. Icu. 2B. Ya Allah. Hah? Icu. Lah. Bilân kan sabriya, Yi. Iyâ, tèdhâ', tèdhâ' kènè' ghâllu. Sepatun, sepatun. Oh, iya, iya, sabriya. Iya, iya, iya. Aduh, Icu. Iya. Lama ndak ketemu, Cu. Lah. Gimana kabar? Sehat. Bapak saya kabar sehat, ya? Sehat. Alhamdulillah. Apaan, Mbak, anjir, ya? Sahabat. Sahabat. Kalau dengan ini? Kawan, Cu. Kawan. Kawan, Cu. Apa? Berarti bi' bâ'na sahabat. Sahabat. Bi' bâ'na kawan. Kawan. Kalau saya baru kenal. Baru kenal jadi teman. Teman siapa? Teman Cu. Oh. Iyâ la, eh. Nyaman, bân lah. Nyaman. Teman Cu, eh, bau. Alhamdulillah kenal bi' jiyâ, bân. Bener. Alhamdulillah, teman Cu. Rang-rang orèng lakè' kenal bi' jiyâ. Rang-rang. Oh. Nyaman. Begini, Dik, teman Cu kering. Eh, ta' osa kerrèng, ta' osa kerrèng. Iya, sahabat, kawan. Kawan, Cu. Engko' pas teppa' ka teman Cu. Ya, pegghâ', Dik, teman. Ambu kejjhâ'. Cu. Loh. Dik, teman. Ambu cekejjhâ', yu. Bâdâ, Ma. Ta' sambungan, teman. Begini, Dik, teman Cu. Kamu juga. Ya. Terima kasih kepada para ustadz dan ustadzah, juga para ibu wali santri. Yuk, kita semangat untuk memberikan warna terhadap anak didik, supaya jadi orang yang baik dunia, akhlak selalu tumbuh, berkembang dalam pendidikan ini. Itu yang bisa kami sampaikan. Mohon maaf kalau ada tutur sapa yang kurang berkenan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.